Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam salam alaika, salawatullah alaik. Kalau mereka melakukan dosa, sedar. Ini bedanya. حضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى روح أزواجه وذريته وأصحابه والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى روح أنبياء المرسلين وأولياء الله الصالحين والعلماء العاملين وإلى روح مشائخنا ومعلمنا وأبائنا وأمهاتنا وإلى روح المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك نبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, insyaallah kuliah kita pada malam ini saya akan terangkan beberapa ayat daripada surah Waqiah yang telah saya bacakan tadi, yang menceritakan, menjelaskan bahawa manusia, seluruh manusia di hari akhirat nanti digulungkan oleh Allah dalam 3 gulungan. Yang pertama ashabul maimanah, yang kedua ashabul mas'amah, dan yang ketiganya gulungan muqarrabun. Siapakah yang akan dimasukkan oleh Allah dalam gulungan ashabul mas'amah, gulungan manusia yang digelarkan oleh Allah di akhirat nanti, ashabul mas'amah. Kalau kita terjemahkan, golongan manusia sebelah kiri. Mereka ini ialah manusia yang telah dikurniakan oleh Allah 2 bakat untuk kehidupan mereka dunia akhirat, untuk beriman kepada Allah, iaitu akal dan hati. Tapi manusia tersebut tidak mampu, tidak boleh menggunakan kedua-dua bakat yang Allah kurniakan itu.
tidak mampu, tidak boleh menggunakan akal untuk beriman kepada Allah. Begitu juga mereka tidak mampu, tidak boleh menggunakan hati untuk beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Inilah sebabnya Allah Subhanahu wa taala berfirman, yaitu pada ayat 179 surah Al-A'raf, kalau tak salah saya, Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad dara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adallu ulaika humul ghafilun. Sesungguhnya kami, yaitu Allah, telah sediakan untuk isi neraka katsiran minal jinni wal insi, ramai di kalangan jin dan manusia. Apa sebab ramai jin dan manusia bakal dibakar dalam neraka? Sebab yang pertama, lahum qulubun la yafqahuna biha. Sebab jin-jin manusia-manusia itu dikurniakan oleh Allah hati, tapi mereka tidak boleh menggunakan hati atau tidak mau menggunakan hati mereka untuk memahami kebenaran Allah. Sepatutnya mereka gunakan hati mereka untuk memahami kebenaran Allah, ajaran Allah, tapi mereka tak mau. Karena itu mereka tak boleh. Ini sebab yang pertama. Kemudian Allah menerangkan sebab seterusnya. Itu sebab yang kedua. Lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Jin dan manusia yang dimasukkan ke neraka itu dikurniakan oleh Allah mata, tapi mereka tidak boleh menggunakan mata untuk melihat kebenaran Allah. Mereka juga ada telinga, mereka tidak boleh menggunakan pendengaran telinga mereka untuk mendengar kebenaran Allah. Ada mata tak boleh guna, ada telinga tak boleh dengar. Ni tuan-tuan, ini maksudnya akal. Akal. Kerana penggunaan akal perlu dibantu oleh pandangan, mata dan pendengaran. Sebab itu saya bagi kuliah tinggi di sini, duduk atas kursi, ada meja, supaya tuan-tuan nampak saya nampak tuan-tuan. Keduanya ada pembesar suara, supaya dengar. Bila dengar suara saya, nampak rupa saya pun nampak tuan-tuan. Ini mudahlah kita dapat ilmu pada akal, kita mudah faham, puas hati. Cuba saya di bilik, suara saja. Kenapa pula? Ini suara mana? Ada suara, tak ada orang. Maknanya dengar, telinga kita mendengar, tapi mata tak melihat. Kan jadi masalah. Balik nanti tak puas. Kenapa jawatan kuasa masjid ni Ustaz syarah suara je, rupa tak boleh tengok. Jadi sebab itulah ada mata tak boleh guna untuk melihat kebenaran Allah, ada telinga tak boleh digunakan untuk mendengar kebenaran Allah. Ini maksudnya akal. Seperti apa tuan-tuan? Orang kafir Quraisy disebut dalam Quran, Bismillahirrahmanirrahim, wa in tad'uhum ilal huda la yasma'un. Ya Muhammad, orang-orang kafir Quraisy kota Mekah itu, kalau engkau ajak beriman
untuk mendapat hidayat daripada Allah, mereka tak dengar. Bukan maknanya tak dengar Nabi ajak mereka supaya beriman. Dengar ajakan Nabi, suara Nabi dengar. Orangnya pun nampak. Tapi maksudnya mereka tak mampu menggunakan pendengaran telinga mereka untuk memahami dan mengimankan, ya, menerima dan mengimankan seruan Nabi. Kemudian Allah sebut seterusnya, wa ra'aitahum yanzuruna ilaika wa hum la yubsirun. Ya Muhammad, bukan itu saja. Setiap masa, setiap hari, siang malam, engkau dapati orang-orang Quraisy, orang-orang kafir Quraisy itu nampak engkau di pasar, di jalan, di sana sini. Bahum la yubsirun, tapi hakikatnya mereka tak nampak engkau. Maknanya ada mata, ya, ada pendengaran, kedua-dua tak boleh guna untuk beriman kepada Allah. Sebab itu mereka macam tak dengar, macam tak nampak Nabi. Maknanya mereka tak boleh guna akal. Sebab itu mereka disebut oleh Allah seperti binatang. Bismillahirrahmanirrahim. Masalul ladzina kafaru kamasalil ladzi yan'iku bima la yasma'u illa du'aan wa nida'a summum bukmum umyun fahum la ya'qiluna. Orang-orang kafir Quraisy di kota Mekah itu yang tak mau beriman itu, ya Muhammad, mereka itu seperti binatang. Kalau engkau panggil mereka itu, binatang itu cuma dengar saja suara engkau, panggilan engkau, dengar, ada telinga. Tapi binatang itu manalah faham, ya. Manalah faham. Sehingga burung tiung tu kita ajak bagi salam pun dia tak faham. Dia boleh buat Assalamualaikum, kalau orang putih yang bela, ya, good morning, tapi apa dia tahu? Tak tahu mana. Summum bukmum umyum fahum la ya'qilun. Akhir sekali, mereka itu pekak, buta, bisu. Fahum la ya'qilun. Orang-orang kafir Quraisy itu tak mampu menggunakan akal. Jadi sebab manusia dimasukkan dalam gulungan ashabul mas'amah, diletakkan oleh Allah dalam neraka, hidup mereka menderita kerana di dunia tidak mampu, tidak boleh, tidak mahu menggunakan hati dan akal. Kedua-duanya tak boleh diguna untuk beriman kepada Allah. Inilah kalau kita nak tahu. Tapi kita beruntung tuan-tuan, InsyaAllah, ya, bila seorang manusia itu beriman macam kita ni, berarti kita sudah mampu menggunakan akal untuk beriman kepada Allah, untuk menimba ilmu dengan akal kita. Maka jadilah kita ashabul maimanah. Jadi manusia yang Allah letakkan dalam gulungan ashabul maimanah, gulungan sebelah kanan. Mereka ini bahagia. Kenapa? Dimasukkan dalam surga. Tetapi tuan-tuan, kita jangan senang hati. Kita sebenarnya bila beriman dengan akal saja, kita menghadapi risiko yang tinggi. Kenapa? Ada kemungkinan besar kita melakukan kesalahan, kejahatan, dosa, atau dosa kita tak sedar sampai mati.
Sebab itu di kalangan umat Nabi Muhammad atau manusia yang beriman dengan akal, ada yang dimasukkan ke neraka, sepatutnya masuk ke surga kerana ada iman, ada amal. Tapi kenapa masuk ke neraka? Inilah tuan-tuan yang dipanggil oleh Allah golongan mujrimin. Bukan kafir. Mujrimin ini bukan orang kafir. Orang yang beriman dengan dua akal, tapi tak sedar semasa hidup mereka melakukan kejahatan, ya, mereka tak sedar sampai mati, tak bertobat. Allah Subhanahu wa taala terangkan dalam surah Mudassir. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin bima kasabat rahinah. Ini maksudnya tiap-tiap diri manusia di akhirat nanti, ya, nasibnya tergadai dengan apa yang diamalkan ketika hidup di dunia. Kalau jahat, itulah masuk neraka. Ya. Illa ashabul maimanah, kecuali manusia yang digolongkan oleh Allah dalam golongan ashabul maimanah, fi jannatin yatasaalun. Golongan ini berada dalam surga tercari-cari. Cari apa tuan-tuan? Cari kawan, cari anak, cari sahabat, cari siapa saja kenalan kita ketika hidup di dunia dulu, kenalan baik, didapati tak ada dalam surga. Seorang satu keluarga ada anak 5 misalnya, seorang tak ada, 4 orang ada, ya. Begitulah seterusnya, ya. Tercari-cari, fi jannatin yatasaalun, tertanya-tanya, tercari-cari tentang apa? Anil mujrimin, tentang golongan mujrimin, yaitu orang yang beriman ketika di dunia ini dengan akal, tapi mereka ini melakukan dosa, tak sedar sampai mati, maka mereka dikeluarkan daripada ashabul maimanah, dijadikan oleh Allah satu golongan khusus yang dinamakan mujrimin. Lalu mereka ini ashabul maimanah ni, tanyalah si anak ke, si kawan ke, si jiran ke, si isteri ke, isteri yang masuk neraka, atau suami masuk neraka, isteri masuk surga, atau bapa masuk neraka, anak masuk surga. Si anak tanyalah, ma salakakum fis saqar, kenapa ayah ni masuk dalam neraka ini, kenapa? Kalau kita jiran, kenapa pak cik masuk neraka? Kita dulu berjiran, pak cik pun elok je, okey je. Apa jawab mereka tuan-tuan? Qalu manaku minal musallin. Yalah, pak cik dulu elok, tak buat kacau, tapi awak tak tahu pak cik tak semayang. Ini yang pertama. Kenapa tak semayang? Karena beriman dengan akal lemah, menanggung risiko. Tak semayang tak apa. Sampailah mati. Yang kedua, jawabannya, manaku nut'imul miskin. Pak cik dulu tak pernah tolong 1 sen pun orang miskin. Lokek, kedekut. Ini yang kedua. Tak sedar itu tuan-tuan. Karena ada orang macam tu, ya. Ada orang macam tu. Kalau dululah masa saya remaja, ya, apa bahasa yang digunakan kawan-kawan ni, mesin macam sebesar roda kereta lembu. Maknanya 5 sen tu kalau nak didermakan sayang sangat, kerana besar sangat, macam
macam roda kereta lembu. Sebab apa masa itu kereta lembu je, kereta tak ada. Tahun 50-an. Kemudian yang ketiganya, ini jawapan yang masuk neraka tadi, sepatutnya masuk surga kerana beriman dengan akal, maka mereka buat dosa tak sedar. Yang ketiga, mereka kata wa kunna nahudu ma'al khaidin. Pak cik ini dunia dulu, hidup di dunia dulu, berlarut-larut dalam dosa. Dosa apa Pak cik? Pak cik pun tak sangka lah. Pak cik dulu suka tangkal azimat. Kalau pergi mana-mana mesti ada dalam kocik lah, ikat sana lah. Pagar rumah pun ada. Rupanya azimat ini mendatangkan syirik. Pak cik tak tahu. Ini yang ketiga. Itu salah satu ya, yang selalu orang berlarut-larut dalam dosa tak sedar. Apa dia? Azimat, tangkal azimat. Azimat ni tuan-tuan, kalau cerita panjang lebar satu kuliah pun tak cukup. Saya pada tahun 2011 ke 12 dijemput oleh Jabatan Agama Islam Kelantan supaya memberi taklimat, terangkan tentang tangkal azimat, larangan ya daripada Allah, tangkal azimat. Saya tulis kertas kerja, saya bacakan. Semasa makan itu tengah hari, ustaz yang menjaga, yang mengurus masjid-masjid di seluruh Kelantan, dia bersik dengan saya. Dia kata, Dr. Yahid, di Kelantan ni yang jadi masalah besar tentang orang pakai azimat ini ialah yang tukang buat azimat ni tok guru pondok. Kata saya, betul lah, pasal yang buat tok guru orang ramai sangka itu betul, padahal azimat sama saja. Dia ayat Quran ke bukan ayat Quran sama saja, sebab adanya kepercayaan yang digantung itu, yang dipakai itu, azimat dipakai itu ada memberi faedah, ada memberi kesan, sehingga ramai orang pakai azimat taruh kereta. Tujuannya apa? Supaya tak aksiden. Seorang kawan saya dulu tuan-tuan, masa mengajar sekolah menengah, dalam tahun awal 70-an, dia beli kereta baru. Saya ingat kereta Fiat ni. Saya pun pakai kereta juga. Satu hari dia tanya saya, Zaid, kereta awak dah mandikan ke? Memanglah kalau kotor mandikanlah. Bukan mandi itu, mandi untuk ni, mandi yang khas supaya tak aksiden. Dan kita bubuhlah wafak dalam kereta supaya tak aksiden. Boleh ke macam tu? Kan haram. Itu kan datangkan syirik. Apa tak boleh? Ini ikhtiar saja. Kebetulan tuan-tuan, 2-3 bulan lepas itu saya datang ke rumah dia lagi. Saya tanya, isteri dia mana? Sebulan dia tengah uruskan kereta dia dekat bengkel. Kenapa? Baru aja aksiden. Ini cerita betul tuan-tuan, bukan saya apa itu reka-reka. Ini memang betul. Lepas itu saya jumpa, tengok kan benda ni Allah ingatkan awak. Kan semua yang jaga kita ni kan Allah, Rabbul Alamin. Ini pula tangkal azimat, mandikan kereta boleh elak aksiden ni mana? Awak pula ustaz. Jadi ini berlarut-larut dalam dosa ni banyak tuan-tuan. Berlarut-larut dalam dosa banyak. Yang senang selalu berlarut-larut dalam dosa ni apa dia? Mengumpat.
pekerjaan yang paling sedap mengumpat, melarut-larut. Padahal itu dosa besar. Kalau ada orang mengumpat, kita tak masuk mengumpat, macam tak sedap. Kemudian yang keempatnya, ahli neraka tadi jawablah, wa kunna nukadzibu biyaumiddin. Pak cik dulu tak percaya adanya hari akhirat ni. Ni. Ini 4. Tak solat, tak bantu orang miskin, berlarut-larut dalam dosa. Yang keempatnya, tak percaya atau kurang percaya terhadap adanya berlakunya hari akhirat. Ini 4. Hatta atana yakin, sehingga kami mati. Tak sedar. Pasal apa? Kerana bila beriman guna akal itu sangat lemah. Cuba kita tengok kalau beriman dengan akal dan hati. Golongan yang ketiga ialah golongan muqarrabun. Mereka ini ialah orang-orang yang beriman, beramal, ya, menggunakan kedua-dua bakat yang Allah kurniakan. Sesudah guna akal, mereka guna hati. Inilah golongan muqarrabun. Mereka ini bukan nabi, bukan rasul, maka mereka juga mempunyai risiko boleh melakukan dosa. Tetapi tuan-tuan, oleh kerana mereka menggunakan hati, mereka istimewa. Kalau mereka melakukan dosa, sedar. Ini bedanya. Apa dalilnya? Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifum minas syaitani tadzakkaru fa idza hum mubsirun. Ini dalilnya. Sesungguhnya orang-orang yang benar-benar bertakwa, dia guna akal dan hati, ya, untuk beriman, beramal, menimba ilmu. Kedua-dua bakat diguna. Idza massahum ta'ifun minas syaitani tadzakkaru. Bila mereka ini melakukan kejahatan kerana ditipu oleh kerana ditimpa oleh tipu daya syaitan. Tadzakkaru. Tadzakkaru tu Allah. Astagfirullah. Dah salah. Dah salah. Tadzakkaru. Tadzakkaru ni diikuti dengan rasa takut, rasa bimbang, rasa nak bertobat. Tadzakkaru. Fa idahum mubsirun. Ujung ayat ni, fa idahum mubsirun. Akhirnya pandangan hati mereka nampak mana yang hak, mana yang batil, lalu mereka segera kembali kepada kebenaran Allah Subhanahu wa taala. Inilah kelebihan orang yang beriman menggunakan kedua-dua akal dan hati. Dari itu tuan-tuan, tentulah kita mau menggunakan hati. Kita semua tentu mau menggunakan hati, tak mau beriman dengan akal saja. Karena dicontohkan Allah dalam Quran banyak. Cerita-cerita ini sebagainya sudah pun saya ceritakan. Jadi kita bila dengar macam ini, tentulah kita terdorong, ya, sungguh-sungguh untuk beriman dengan menggunakan hati. Sudah kita mampu gunakan akal, ya. Tapi macam mana cara nak guna hati? Guna akal senang. Macam ni tuan-tuan duduk boleh. Guna hati dengan duduk menjadi belum tentu. Karena nak gunakan hati kita, bila seorang, ya, mukmin itu nak gunakan hati, mesti melalui satu proses seperti yang Allah tetapkan. Apa prosesnya? Hati kita mesti Allah hidupkan. Kalau Allah tak hidupkan, kita tak boleh guna hati. Sudah dihidupkan, Allah limpahkan dalam hati kita nur. Barulah kita boleh guna hati. Ayat 122 surah Al-An'am.
Bismillahirrahmanirrahim. Awaman kana mayyitan fa akhyainahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi finnas kaman masaluhu fi dhulumat laisa bi kharijin minha. Adakah orang yang hatinya mati walaupun akalnya hidup lalu kami hidupkan? Kan ada pertanyaan, kenapa ya Allah hidupkan hati seseorang? Kenapa? Nanti kita bagi jawabannya. Sesudah kami hidupkan, kami limpahkan dalam hati yang hidup itu nuron, cahaya. Bila hati dah hidup bercahaya, barulah hati kita boleh kita gunakan. Yang mesti bifinas ini bermaksud bila hati itu dah hidup bercahaya, maka orang tersebut boleh menggunakan hati untuk meningkatkan iman, meningkatkan ilmunya, sehingga ilmu itu mencurah-curah, hidayat Allah itu mencurah-curah. Memanglah bila Rasulullah dah meninggal tidak ada lagi wahyu, tapi hidayat masih terus menerus. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yahdi ilaihi man anab. Allah sentiasa mencurahkan hidayatnya kepada orang-orang yang melakukan inabah. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Orang yang melakukan inabah itu ialah orang-orang yang beriman, beramal soleh. Hati mereka mutmainah dengan zikrullah. Tidakkah dengan zikrullah itu hati jadi mutmainah? Jadi kerana itu tuan-tuan, bila hati kita dihidupkan oleh Allah, diberi cahaya, maka hati kita itu memainkan peranan penting untuk menerima hidayat daripada Allah, daripada malaikat. Apa yang dihidayatkan oleh Allah, apa yang ada dalam agama yang sudah lengkap. Karena dalam agama kita itu banyak perkara yang kita tak tahu, Allah hidayatkan. Bila Rasulullah meninggal dunia, wahyu dah tak ada, tapi hidayat berterusan, sehingga kita diwajibkan minta hidayat sehari semalam 17 kali, yang kita baca, yang kita sebut dalam 17 kali Fatihah yang wajib dibaca dalam 17 rakaat sembahyang fardu 5 waktu. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Allah, hidayatkanlah kami jalan agamamu yang benar, yang lurus, yaitu jalan agamamu yang kau pernah kurniakan kepada para nabi-nabi, para nabi-nabi, para siddiqin, para syuhada dan para solihin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, kita sambung sebentar supaya dapat lebih penjelasan. Tadi yang terakhir, bila hati kita dihidupkan oleh Allah, diberi cahaya, maka hati kita dapat mainkan peranan penting dalam menimba ilmu. Kerana ada setengah ilmu yang tak boleh diterima, dipahami oleh akal, hanya boleh diterima, dipahami oleh hati. Kan Rasulullah bersabda, al-ilmu ilmani. Ilmu itu ada dua. Ilmu Islam itu ada dua jenis. Ilmun sabitun fil qalbi, fadzalika ilmun nafi. Satu ilmu yang tetap dalam hati, itulah ilmu yang benar-benar memberi manfaat. Boleh menghampirkan diri kepada Allah, memperbaiki sifat-sifat zahir dan batin manusia, membaiki akhlak
memperbaiki ibadat dan seluruhnya. Itulah ilmu dalam hati yang disebut dalam surah Takasur dengan ilmu yakin. Terusnya Rasulullah sabda, wa ilmun fil lisan fadzalika hujjatullah ala ibadi. Ilmu di lidah inilah maksudnya ilmu yang pada akal. Ilmu yang pada akal inilah yang digunakan oleh Allah untuk mengukur nasib seseorang. Kalau baik dimasukkan surga, kalau jahat dimasukkan neraka. Kalau ada ilmu dalam hati, ini muqarrabun, istimewa kedudukannya. Jadi kerana itu tuan-tuan, bila hati kita dihidupkan, diberi cahaya, hati kita dapat mainkan peranan penting dalam semua aspek kehidupan kita, kehidupan agama kita, termasuklah kehidupan keduniaan kita, dapat mainkan peranan penting. Ya. Kerana itu tuan-tuan, seorang sufi yaitu Abu Yazid Bustami, dia meninggalkan ungkapan pesanan yang sangat berharga, tapi sangat dibenci oleh setengah ulama, sehingga ulama yang membenci itu mengatakan Abu Yazid Bustami sesat. Karena Abu Yazid Bustami mengaku dapat wahyu daripada Allah. Apa kata beliau? Akhadtum ilmakum mayyitan an mayyitin wa akhadna ilmana hayyan anil hayyil ladzi la yamut. Ini kita nak tahu latar belakang Abu Yazid Bustami cakap macam ni, mesti kita tahu latar belakang sejarah. Kalau tak tahu, kita tak faham kenapa beliau cakap macam ni. Kum itu siapa? Nah itu siapa? Kum itu kamu ialah ulama fiqh yang menolak ilmu tasawuf. Ya. Jadi kata Abu Yazid Bustami, wahai ulama fiqh, kamu dapatkan ilmu kamu dalam keadaan hati kamu mati. Akhadtum ilmakum maitan, dalam keadaan hati kamu mati. An mayitin, daripada guru-guru kamu yang hati mereka pun mati. Wa akhadna ilmana, kami golongan orang-orang sufi mendapatkan ilmu kami hayyan, dalam keadaan hati kami hidup, anil hayyil ladzi la yamut, daripada Allah yang hidup tak mati. Ini jadi kritikan. Abu Yazid Bustami mengaku dia dapat wahyu dari Allah terus, sebab dia kata kami orang-orang sufi dapat ilmu kami dalam keadaan hati kami hidup terus daripada Allah yang tak mati, yang hidup tak mati. Sebenarnya ini dimaksudkan oleh Abu Yazid Bustami dalam kata-kata ini, Allah bagi orang-orang sufi ilmu ni ialah hidayat. Hidayat ini masih terus Allah limpahkan. Kalau tak ada hidayat, macam mana tuan-tuan ulama nak karang kitab? Karena adanya hidayat inilah maka hidup hati orang pengarang-pengarang ini jadi menghasilkan beribu-ribu, ratusan ribu kitab, yang setengahnya bila kita baca kita hairan, macam mana ulama ini boleh fikir macam ni. Ya. Katalah kalau tuan-tuan baca kitab Ihya Ulumuddin Imam Ghazali itu, kita hairan macam mana Imam Ghazali boleh dapat macam ni. Tentulah boleh dapat sebab diilhamkan oleh Allah, diilhamkan oleh para malaikat. Itu bukan agama baru, bukan wahyu, tapi penjelasan, huraian agama yang telah Allah turunkan kepada Nabi Muhammad yang terdapat dalam Quran dan Sunnah.
tuan-tuan dan puan-puan sekalian, jadi tentunya kita, setiap kita mestilah ada keazaman, untuk mendapatkan kurniaan daripada Allah. Allah hidupkan hati kita, beri cahaya. Dan cahaya ini telah pun saya terangkan dalam satu kuliah dulu, ya. Cahaya yang Allah limpahkan dalam hati kita ni ada 3 peringkat, 3 tahap. Mula-mula Allah limpahkan dalam hati orang yang hatinya dihidupkan tadi dengan cahaya intibah, atau cahaya atau nur yaqadah atau nur intibah. Bila hidup, Allah kurniakan nur intibah, hati orang tersebut hidup dan sedar. Hati mainkan peranan, cergas, aktif. Maka orang tersebut dikeluarkan oleh Allah daripada golongan awam kepada golongan salik. Kalau kita lihat ibadat, kalau kita bandingkan ibadat antara golongan awam yang hatinya mati dengan golongan salik yang hatinya baru dihidupkan, sudah ada cahaya intibah, tentulah ibadat golongan salik ini lebih baik. Sebab bila beribadat, bukan saja anggota yang beribadat, tapi hati juga beribadat. Golongan awam hatinya mati, ibadat orang yang hatinya mati. Kemudian kata Ibnu Athaillah, cahaya ni bila ditingkatkan ke tingkat yang kedua, maka dinamakan nur hudur, nur iqbal. Dengan nur ini hati itu sudah asyik kepada Allah, sudah terlepas daripada pengaruh keduniaan. Mereka inilah yang digolongkan, yang diistilahkan dengan golongan khawas atau khusus. Tentunya golongan khawas ini lebih baik daripada dua golongan yang di bawah tadi, lebih baik dari golongan salik, lebih baik daripada golongan awam. Bila beribadat, ibadatnya tentu lebih baik. Kalau nak kata khusyuk, tentu lebih khusyuk. Kalau nak haji mabrur, orang inilah khawasnya atau khusus inilah. Bila mengerjakan haji, mereka inilah yang mempunyai harapan besar dapat haji mabrur. Kemudian kata Ibnu Athaillah, akhirnya Allah sempurnakan cahaya ni. Bila cahaya yang dimasukkan dalam hati yang hidup tadi disempurnakan, maka dikenali dengan nur wisol, nur yang menyampaikan seseorang kepada ma'rifatullah, menyempurnakan sifat kehambaannya kepada Allah, takwanya kepada Allah, tawakalnya kepada Allah. Inilah yang dikenali dengan golongan khawasul khawas. Sebab itu orang beriman ni ada 4 golongan. Di bawah sekali golongan awam, hatinya yang masih mati, belum dihidupkan, belum diberi cahaya oleh Allah yang khusus. Atas awam golongan salik, hatinya yang baru dihidupkan, diberi cahaya dengan nur intibah. Yang di atas lagi yaitu golongan khawas, cahaya yang ada dalam hati mereka ditingkatkan oleh Allah, sinarnya diterangkan lagi oleh Allah kepada apa tadi, nur hudur, nur iqbal, jadilah orang khawas. Dan akhir sekali khawasul khawas. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, jadi karena itulah sangat penting, ya, bagi setiap orang beriman, sangat penting, sangat memerlukan hati mereka dihidupkan oleh Allah, diberi cahaya. Tapi di sini ada satu masalah. Apa masalahnya? Kenapa Allah hidupkan hati seorang? Kenapa Allah tak hidupkan hati seseorang? Kenapa hati seorang mukmin itu Allah hidupkan, sedang orang lain tak dihidupkan?
Ini boleh kita dapat jawapannya dalam surah Waqiah yang saya bacakan tadi. Sebelum Allah sebut ulaikal muqarrabun, Allah sebut dulu dengan kalimah as-sabiqun. As-sabiqun as-sabiqun ulaikal muqarrabun. Apa faedahnya? Allah Subhanahu wa taala sebelum menyebut ulaikal muqarrabun, Allah sebutkan dulu dengan kalimah, diulang 2 kali, as-sabiqun as-sabiqun, baru ulaikal muqarrabun. Tujuannya supaya kita tahu siapa dia muqarrabun. Macam mana kita nak menjadi muqarrabun? Macam mana kita nak dapat kurniaan dari Allah? Allah hidupkan hati kita. Kita pahami kalimah as-sabiqun. Bila turunnya ayat ni tuan-tuan, ada sahabat yang sangat ingin sangat memahami apa maksud kalimah as-sabiqun as-sabiqun. Lalu sahabat ini tanya kepada Rasulullah, karena sahabat ini tak faham, tapi mereka ingin faham. Ya Rasulullah, man as-sabiqun? Ya Rasulullah, siapa dia orangnya as-sabiqun itu? Maka Rasulullah jawab dengan sabdanya, hum al-mufarridun. As-sabiqun itu ialah golongan mufarridun. Sahabat yang bertanya pun tak faham. Lalu sahabat tanya lagi, man al-mufarridun ya Rasulullah? Siapa dia mufarridun itu ya Rasulullah? Rasulullah pun tahu ya, rupanya sahabat ni tak faham, ingin penjelasan yang mudah dipaham. Lalu Rasulullah gunakan ungkapan sabdanya yang mudah. Hum adz-dzakirunallaha katsiran wadz-dzakirat. Mufarridun itu ya orang-orang lelaki, orang-orang perempuan yang membanyakkan zikrullah. Barulah sahabat faham. Jadi kalau gitu tuan-tuan, kan jelas Allah bagi tahu kita, kalau kita mau menjadi golongan muqarrabun, orang mukmin yang mampu menggunakan hati, hatinya dihidupkan oleh Allah, diberi cahaya oleh Allah, hendaklah kita membanyakkan zikrullah. Bukan banyak sembahyang, ya. Bukan banyak sembahyang, bukan banyak puasa, bukan banyak zakat, bukan kerap kali umrah, bukan. Tapi banyakkan zikir. Sebab itulah tuan-tuan, setengah ulama tasawuf mengungkapkan kepentingan zikir bagi hati. Setengah ulama tasawuf cakap begini, zikrullah lil qalbi kalma'i lis samaki, fa kaifa khalus samaki idza faraka al ma'a. Zikrullah bagi hati itu seperti air bagi ikan. Kalau ikan itu hidup dengan air, hati itu hidup dengan zikir. Maka di hujung itu orang sufi ini bercakap, fa kaifa khalus samaki idza faraka al-ma'. Macam manalah ikan itu kalau kita pisahkan daripada air? Mati. Berapa minit je mati. Macam itulah kalau hati kita dipisahkan dari zikrullah, hati kita akan mati. Setengah ulama tasawuf mengungkapkan dengan ungkapan yang lain. Zikrullah lil qalbi kalma'i liz zar'i. Zikrullah bagi hati seperti air bagi tanam-tanaman. Sama juga. Ya. Kalau tak ada air, pokok-pokok mati. Ya. Basuh-basuh bunga makcik-makcik kita, ya, bila dia pergi terlupa nak pesan jiran, nak pesan jiran untuk siram, pergi 10 hari, balik mati semua. Pasal apa? 10 hari tak ada hujan, kering semua.
Jadi tuan-tuan, kita dah dapat jawapannya. Amalan yang boleh menghidupkan hati kita ialah zikrullah. Dicontohkan dalam Quran. Orang yang hatinya dihidupkan oleh Allah sebab zikir, yaitu segolongan sahabat Nabi yang digelarkan oleh Allah golongan ulul albab. Mereka ni, hati mereka ni dihidupkan oleh Allah, diberi cahaya oleh Allah, sehingga mereka boleh gunakan pandangan hati untuk memahami, melihat rahsia-rahsia Allah yang tersirat dalam semua kejadian. Disebabkan mereka terus menerus berzikir dan tafakur. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil li ulil albab. Sesungguhnya di dalam kejadian Allah yang di langit, di bumi, dan peredaran masa malam dan siang terdapat tanda-tanda ayat-ayat yang menunjukkan kewujudan Allah, keagungan Allah, kesempurnaan Allah, yang dapat disaksikan, dilihat oleh pandangan hati ulul albab. Kenapa? Allah bagi jawabannya. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Mereka itu dikurniakan Allah begitu karena mereka itu sentiasa berzikrullah dalam apa juga keadaan mereka, berdiri ke duduk, berbaring, jaga ke maupun tidur. Sambil mereka zikrullah, mereka tafakur terhadap ayat-ayat Allah. Kan bukan disebut mereka itu sentiasa sembahyang, mereka itu sentiasa sedekah, mereka itu sentiasa berumrah, mereka itu sentiasa puasa. Bukan. Tapi mereka itu sentiasa berzikrullah. Jadi tuan-tuan, kenapa zikrullah ni amalan yang mudah menghidupkan hati? Ini saya akan jawab, ya, terangkan nanti dalam kuliah akan datang. InsyaAllah kalau saya ingat, saya datang, kuliah akan datang mengenai kenapa zikrullah ini amalan yang boleh menyegerakan hidupnya hati. Dicontohkan tadi, ya, ulul albab. Tapi kenapa masih boleh kita telitikan dalam Quran, ayat-ayat Quran, dalam hadis Nabi, dalam hadis kursi, dan juga dalam kitab-kitab mengenai pandangan ulama. Jadi untuk malam ni setakat ini dulu. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina wa li ummahatina li ikhwanina li akhwatina wa li muallimina wa li masyayikhina wa li jami'il muslimina muslimat wal mu'minina wa mu'minat bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka imanan da'iman wa qalban khashi'an wa ilman nafi'an wa amalan salihan mutaqabbala. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu warinal batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma inna nas'aluka an tarzuqna rizqan halalan thayyiban wasi'an min ta'bin wala masaqatin wa sabin wala nasabin innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Taqabbal ya karim. Ya